Esta tarde la fuerte lluvia que azotó la capital dejó, como es usual, algunas lagunas, entre ellas la que se genera en el carril derivador para incorporarse desde la Alameda Roosevelt a la 49 Avenida Sur. Esta vez los conductores lograron ver a tiempo la acumulación de agua y no se reportó que alguno quedara atrapado como ha ocurrido en ocasiones anteriores. Se hizo un recorrido por otros puntos, pero no se encontró que la lluvia haya representado mayores inconvenientes para los automovilistas o transeúntes.